Ndikupatsani moni abwezi nonse okondedwa mu dzina lopambana la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ulendo wakumwamba wayandikira, si mmenenso mukuganizira. Zizindikiro zonse zakumapeto kwa nthawi tikuziona, moti mungokhala ino kuti Satana akupusitseni kuti muzikomedwabe ni thwanithwano wa dziko lapansi, kuti muzikhutitsidwabe ni wofowofo ali pa dziko lapansi. Ni zanu zimenezo, koma si mmene mukhazikike, mmene muyang'ane patali, kuti Mulungu olenga kumwamba ni dziko lapansi, amene ali ndi mawu ake akuyankhula mu Bible. Thambo ni dziko lapansi zidzapita, koma mawu ake sadzapita. Wofowofo apano pa dziko lapansi ni wopusitsa chabe. It's fake happiness, chisangalalo chopusitsa chabe. Ndipo mosasamala kuti katipindula chiyani pano pa dziko lapansi, koma opanda Khristu tatake nakalikonse alibe chimene tapindula. Ambuye Yesu Khristu akuti munthu adzapindula chiyani atapindula dziko lonse lapansi, atadzilemekeza nalo, koma atataya moyo wake palibe. Ndemenyerane mosasamala kuti kazitenga chiyani, musaphonye kumwamba kumeneko, kulipo. Mulungu anakulonjeza, chifukwa mukaphonya inu muli kumalo angozi. Haleluya! Ndiye mpata lumene tili nawo. Ambuye Yesu Khristu ali kugwiritsani ntchito usana mdima usanadze. Usana pamene tili ndi mphamvu chonchino kuti tikhoza kulapa, chifukwa nthawi idzafika yakuti mudzafuna Mulungu pamenepo. Ka business zanuzo, ka ndalama zanuzo, ka maphunziro anuwo sadzafunikanso nkonse. Nthawi imeneyo mudzafuna Mulungu. Ngati manyoza za Mulungu lero lino, nthawi imeneyo idzakupangani hambo, idzakuchepetsani. Haleluya! Ndiye mpezeratu ni panopa, chifukwa nthawi imeneyo si too late, very late. Haleluya! Ndiye tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha nthawi mwatipatsa ngati katiyankhuleni mu mawu awa mwa Mzimu wanu woyera, akakhale nchochita moyo mwathu, tikasandulike mawuwa, chifukwa pamene pali moyo osatha. Koma ngati tingokuwamva ni kuwasambira amanja nkuwayamikira, izo sizichita kena kalikonse. Kotero kuti kuyitanira pa dzina lanu Yehova, kuti mubwere ndi kuwadalitsa mawuwa mu dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Amen. Ambuye akudalitseni. Ndiye mawu athu olengedwa achoka ku buku limene la Efeso. Efeso 4 vesi yake ya 30. Bible likuti, chifukwa chake musamvetse chisoni Mzimu woyera wa Mulungu, umene mmasindikizidwa nawo kufikira tsiku la maomboledwe anu. Haleluya! Ndiye kuti Mzimu wa Mulungu umenewu ni umene timasindikizidwa nawo. Ndiye chisindikizo chimenecho. Haleluya! Chisindikizo cha Mulungu monga mwa mawu a Mulungu chimenecho Mzimu woyera. Chifukwa chake kuti landirani Mzimu woyera amene ni munthu wa Mzimu woyera wa Yesu Khristu, amene amakhala munthu wokhulupirira. Munthu akhoza kukhala wabwino, mwina osamatukwana, mwina umene kuti ine sinchita nawo chigololo, ine sindipanga nawo zakuti, koma ngati alibe munthu wa Mzimu woyera ameneyo notayikabe. Haleluya! Ni munthu wa Mzimu woyera ndithu amene Mulungu amabwera nudzasindikiza nawo anthu ake. Ni chikole cha Mulungu chimenechi. Haleluya! Anthu akakhala kuti atomerana amapatsana chikole, amati ring of engagement imenechi. Haleluya! Kusoza kuti uyuyu ni wamzake. Ndiye nunso mukakhala kuti mwakhulupirira mawu a Mulungu, mukalapa ndi kubatizidwa mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, mwakhulupirira mawu a Mulungu ndi mtima wonse, Mulungu amakupatsanso ni lingi imeneyi yachitomero. Lingi imeneyi ndiye ubatizo wa Mzimu woyerawo, kuti uyu ni wanga, nubwera nudzamtenga akakhala ndini. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu pochoka amati nipita kukakonzerani inu malo, kuti kumenene ndikakhala wenunso mukakhale. Awubwera nthawi inake, awudzakwatula, awudzangochotsa pokhawo amene ali chisindikizo cha Mulungu, chifukwa amenewo ndiye kwa otsalawo ni kulira, ni mavuto osati amasewera. Ndiye pamene Mulungu akadaperekabe chisindikizo chimenechi, nthawi isanathe, tiye tilireni kwa Mulungu atisindikize nacho chisindikizo chimenechi. Chisindikizo chimenechi siopereka ni munthu olalikira, amapereka ni Mulungu mwini wake, kutsimikiza za chikhulupiriro chathu. Ngati tikhala chinyengo timangodzichedwetsa limodzi, amangodika pa shelf,
pokhapokha titakhala serious, Mulungu tidzakumana naye. Ndiye timafuna tipitilize za chisindikizo cha Mulungu chimenechi. Ku Chivumbutso 7 pali mawu otsogolera kuti Aisraeli okhulupirika alanditsidwa. Verse 1, zitatha izi ndinaona angelo anayi ali nkuyimirira pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi za dziko, kuti ingawome mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Ndani Yohana ameneyo mwa mzimu wa Mulungu akuona angelo anayi akuti akuyima pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi za dziko, kuti ingawome mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Haleluya! Ndiye tikuona kuti angelo anayi amene akuti akugwira ngodya zinayi za dziko lapansizi, akugwira ngodya zinayi zimenezi ncholinga chona kuti mphepo isawombe pa dziko, pa nyanja kapena pa mtengo wina uliwonse. Ndiye Brother Branham akuti mphepo zimenezi uyimira nkhondo, wars. Haleluya! Pano pa dziko lapansi monga mmene mukuonamu pali zida zoopsa za nyukiliya. North Korea ali nazo, America ali nazo, Russia ali nazo, China nikukhulupirira kuti ali nazonso. Monga mmene mukuona kuti dzikoli lili pa mpungwepungwe woti libadwitse nkhondo yoopsa yayikulu. Haleluya! Nkhondo imeneyi bwenzi abuka kalekale tukamba panopa olopompano chifukwa zongotenga kuti mtsogoleri wina ake ka Putin yangomwa kachakumwa ka vodka kakachaso angogwira basi kuti ayusa wanikwana nukadina badani la nyukiliya ali nazodi nyukiliyazo. Ndipo Russia amene zida zake ni zazikulu kwambiri kuposa za America amene. Monga amene mukuonerana, Donald Trump ameneyo watumiza manukes amene masubmarine kuti akakhale kumadera akufupi ni Russia, chifukwa udziwa zona kuti dziko panopa lili pa chiopsezo. Anthu awiriwo akukonzekera china chake. NATO nimene UK ni madera ozungulira akukonzekera china chake. Taonani pamene nkhondo ya Ukraine ni Russia yafika panopa, kuti Russia safuna za mgwirizano wa mtendere waye. Haleluya! Angoyankhula zabwino pakamwa ngati kuti achita mtendere, kwa m'malo mwake angopitiriza kuombera kumaphulitsa kumeneko. Ndaophulitsa choncho azibalaka a Ukraine amenewo, America ndi a NATO amenewo, UK ni enawo. Haleluya! Alokhudzidwa nawo. Tinamona Donald Trump anapeka 50 days waitsitsa auti 12-10. Haleluya! Zili mwacho chomuja aone kuti Russia sausiyabe, ndiye afuna pange step imene ni yoti ayipange hit Russia ni zilango zachuma. Amati ma tariffs yakulakuka, ma sanctions, economic sanctions. Komanso ayipatsa zida Ukraine ma long range weapons autero zoti zikaombera ku Moscow kuja. Ndiye Moscow kuona chinthu cha mtundu ngati umeneyo Russia ikuti apo ponde kuti silumenyeranso ni Ukraine, koma tsopano tumenyera nakuluakuluwa. Mona nkhani yake. Ndiye namumva Putin akuyankhula yekha pa media ina kuti zikafika ngati pamenepo kuti apereka ma problems odero, auganiza kuti bwanji iwowo atatenga zida zawo azikaombera kumeneku matagetiso akumeneko. Ndiye mukhozona dziko pamene lili zonsezi zimapangidwa delay chifukwa cha angelo anayi na amene amagwira mphepo zinayizi na amene amagwira nkhondo. Amagwira nkhondo zimene zifanya chani pakadakhala pali miliri yochuluka yopsa pano pa dziko lapansi ngati nthenda zovuta zikuvuta ngakhale ma president kaya nduna kaya anthu a mtundu wanyu. Chifukwa chiyani zikupangidwa delay zinthu zimene? Tsateni tioneni verse ya 2. Ndipo ndinaona ngelo wina anakwera kuchokera potuluka dzuwa ali nacho chisindikizo cha Mulungu wamoyo. Ndiye Yohana kuti anaona ngelo wina auchoka kotuluka dzuwa, kuti ngelo anayi ni chisindikizo cha Mulungu wamoyo. Paja taona kale kwa Efeso chisindikizo cha Mulungu wamoyo Mzimu Woyera.
ndati ngelo anayi ndi chisindikiro cha Mulungu wamoyo amene. Ndati ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana ngelo anayi amene adalandira mphamvu kuipsa dziko ndi nyanja. Ndati ngelo amayitana angelo anayi aja agwira mphepo zinayi za dziko lapansi, chifukwa amene ali ndi mphamvu yakuti akhoza kuipsa dziko ndi nyanja. Mphamvu imene ali nayo bwanji atangoti asiye kugwira mphepo zinayizi, ndiye kuti dziko likhala pa chisokonekero chachikulu zedi. Sipangakhalenso malo okhala apapa oti munthu azikhala ofowofa. Munthu sangafunenso kukhala president ayi, pakhoza kukhala malo opsa kwambiri zedi. Ndi angelo anayiwa na amene amagwira. Ndi angelo ochoka kudziwa kuyankhula na angelo anayi, verse 3 akuti nanena musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikiza chisindikizo akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Ndi akuwauza angelo anayi aja kuti musasiye kugwira mphepo zinayizo mwakufotokoza kwina kufikira kuti tiyike chisindikizo pa akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Ayike kaye chisindikizo, akayika chisindikizocho kenako akhozosiya mphepo zinayizo. Muona nchifukwa chake pali delay ya zinthu zochitikazi, chifukwa Mulungu agwirabe ntchito yachiwombolo. Pali ana ake amene anayikiratu maziko a dziko asanakhale, afuna nkhosa yotsirizirayo ilowe. Ikalowa ikasindikizidwa mu ufumu wake, mkwatulo kangoti wachitika, kenako angelo aja amagwira mphepo zinayi zija azisiya. Ndi pamene kudzakhala chizunzo choti sichinaonekepo, ndi pamene kudzakhala mavuto oti sanaonekepo, kaya mukamba za njala izi, kaya matenda osachizika, kaya zilonda, matenda oti madokotala asadzakhalanso ni ganizo ina ilonso kuti nchani chimenecho. Haleluya! Kaya mukamba za nkhondozi, nthawi yake ndiyeni imeneyoyo mudzangokupva kuti dziko lakuti lachoka pamapo, laphulitsidwa. Haleluya! Nthawi yake ndi imeneyi. Kwa pakali pano chifukwa cha angelo amene wawo kuti dziko lizikhala ngati luyenda. Haleluya! Ndiye Mulungu ayikani ntchito yosindikiza. Ndiye utsika musi verse 4 kuti ndipo ndinamva chiwerengero cha iwo osindikizidwa chisindikizo 144,000 ni Ayuda amene wawo oti asindikizidwewo. Haleluya! 144,000 autchula ndi mafuko ake, pali Yuda, Naftali ni ena onsewo. Haleluya! Uthengawu Mulungu akamaliza kuno kwa mitundu, akamaliza osindikiza, mkwatulo kachitika, kenako bwera kwa Ayuda kumene kuja anawukana kuti anawukana uthenga unali wa Ayuda, anawukana atawukana Mulungu anabwera kwa ife amitundu. Ndiye pali ulosi Paulo akuti Mulungu sanasiyiretu konse Ayuda, kumapeto kuno ubweranso kumene ku Israeli, kumeneko mboni ziwiri Mose ndi Eliya akadzuka. Haleluya! Mboni ziwiri zimenezi. Ndiye pakulalikira kwawo akasindikizidwa anthu 144,000 limodzi. Ndiye pakali pano Mulungu agwira ntchito yosindikiza. Angelo a Mulungu akuyang'anayang'ana anthu amene Mulungu anayikiratu m'buku la moyo maziko a dziko asanakhale, osankhidwawo akuchita silu mwachisisi. Mwakuti ngati muli mmodzi wa iwowo, umboni wake ni wakuti mukamva uthengawo china chake chikutakasani chikuyankhulani mumawu, simukhala chete, mufunafuna njira yakuti moyo wanu upulumutsidwe. Ndipo tili pano azitumiki a Mulungu kuti kuthandizeni ku ntchito imeneyi. Zili ndi inu kuti mukane, koma Mulungu alibe mulandu ndi munthu wina aliyense. Tiye tisindikizidweni ndi ubatizo wa Mzimu Woyera. Tikasindikizidwa izi zopsa zonsezi timakhala lotetezeka. Sikuti mavuto sabwera pa munthu woteroyo, amabwera ndithu, koma amabwera mwakuti Mulungu achitotsegula khomo, iyeyo walola. Ndipo ndi Mulungu yemwe amene amapeka chisomo chakuti anthu akewo atulukenso m'mavuto, ndipo amatuluka ndi chipambano ndi chigonjetso chachikulu. Haleluya! Kwa mukakhala kunja kwa chisindikiro cha Mulungu, kunja kwa mwazi umenewo wa Ambuye Yesu Khristu, china chilichonse chimene Satana angachite stage m'dzikomo chikhoza kupezani chifukwa simulotetezeka. Thawirani m'manthenga za Yehova izi. Mukathawira mmene akamba za nkhondo, ka matenda, ka zina zonsezo, inu mukhala kuti muli pamalo othawirapo pomulirapo Ambuye Yesu Khristu amene. Chisindikiro cha Mulungu chimenecho abwezi, ubatizo wa Mzimu Woyera. Landirani ubatizo wa Mzimu Woyera. Ambuye akudalitseni.